boni condolence, tai ei boni atma Kaitor Ishwar bono santi khe tongthung, bo sorgo thangwi bo santi khe tongthung, chwng abono kamana khaio. Tai boni family ni nukhungni borokno bo chwng tini Tipra Motha tai chini Bubagra respected Pradyut Kishore Debbarma, chini hani raja Bubagra ni dol wngnai chwng tini phaijak. Jehetu Bubagra phaimaya phano Bubagra chwngno boni yaktwi khe chwngno chubamung rohorkha. Haiphano Bubagra kok rwjak tongo, bo phainai, bo tabuk Shillong o se. Tabuk jotono saimano pandemic tai COVID-19 o time o kebo lockdown bisingo train choliya, flight choliya, kebo phaimaya. Boni bagwino bo belai kheno kapjak chini Bubagra bo, boni kha khamjak. O family no chwng bai khe chuba manai Tipra Motha wngwi chwng tini chubanani bagwi phaio. In future o Bubagra je mansak bo chubanai, tamni hwnmale chwng to tabuk NGO se, Tipra Motha chwng Bubagrani wngwi nai chwng NGO se, chwng kuno political power buya, chwng political party buya, chwng as a NGO hisabwi chini Tiprasa dophano thangsa khainani tai Tipra Motha sob somoi no chini Tiprasani mai masaya wngwi tongo, tabuk pandemic time o mai masaya wngwi tongo, chini borok thwilai thangla, a jaga chwng sob somoi no tongo. Logi tongo chwng. Tini chini takhuk Bijoy Debbarma, Guliyari kamini je, Chin je Arunachal Pradesh o thangwi je borok bai nai kwlai sinjagwi tini saka dukumani tini o hayungno yakarwi thangmani bagwi chwng Bubagrani bodolni torof theke chwng eko chwng naina hinwi nukhungo naina hinwi phaikha, ar boni bwsa bwtwi rokno je neremsi rok chamani oborok kisa chwng chamung humung rok phaikha. Tai bini aptano mane kusung kusung dwgwino bini aptabo o haya saka o no bini muitung nai wngthung, palijaknai wngthung, aswk saino ani kokbo mwthakha.